Yn gyntaf, ar am. Felly, croeso I bodlediad yr Hen Iaith, bodlediad lle mae yna Americanwr o'r Midwest yn ceisio addysgu rhywfaint a diwyllio rhywfaint ar Gymro o ganol Sir Fôn ynglŷn â llenyddiaeth I iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. A da ni ar gael, Jerry... Gynta ar am. Da iawn chdi, da iawn chdi. A mae hwn yn rhywun arbennig. Mae hwn yn rhywun arbennig. Da ni yn Eisteddfod Pontypridd. Ac dylwn ni ddweud, dwi wedi mynnu i'n bod ni yn recordio Pennod arbennig ynglŷn â'r gyfrol newydd a mae Jerry Hunter wedi'w chyhoeddi chydig o fisoedd yn ôl bellach. Jerry, be di'r teitl? Dros Gyfiawnder a Rhyfel. Cymry Americanaidd caethwasiaeth Rhyfel Cartref America. Felly, mae hon yn gyfrol dwi newydd I ddarllen ac o'n i'n meddwl fysa'n gyfle I ni drafod chydig ar dy waith di. I bod yn torri ar rhedi ar y gyfres, wedi bod yn cynllunio'r penod yma na fo. Dyna fo. Bwyd teg I ti. Dyna fo. Na, felly, beth cyntaf ni eisiau dweud, felly be ni'n mynd I wneud ydy siarad am y gyfrol Holly Jerry ynglŷn â'r gyfrol. Ac os oes yna rwy'n eisiau dod I fewn, dewch I fewn. Dyma mantais recordio byw ydy, da ni'n gallu codi cwilio ar bobl wrth yn ei gael. Reit, oce, felly, Jerry, da ni ddim wedi siarad am y gyfrol ond dwi wedi danfon neges at chdi ddweud bod fi wedi ddarllen o, ond felly, peth sy'n handi, a ni'n ni drafod o, peth cyntaf nes I ddweud llongyfarchiadau, mae o'n, nes I wir fanhau, a dwi'n mynd syboni, nes I wir fanhau y gyfrol, I rheini sydd ddim wedi'w darllen ni, mae o'n, Mae'n rhywbeth yn gynnes iawn am... Be ti'n neud ydy yn fras, ydy ti'n ymdrin a hanes cwmni o fyfyrwyr, o filwyr... Freudian slip os fi'n erioed. O filwyr, a rhan fwyaf nhw'n Gymraeg I iaith mewn catrawd o fyddin y gogledd yn Rhyfel Cartref yr Unol Daleithiau. A mae yna... Bella rhyw 200 o'r 100 o filwyr yn siarad Cymraeg. A beth sy'n rhyfeddol ydy bod yna gymaint o ffynonella yn lythyrau, yn erthygla, yn bob math o ddeunydd ar ôl y bobl yma. A ti wedyn yn olrhain hanes y cwmni yma o siaradwyr Cymraeg trwy profiad yn y Rhyfel Cartref yn yr Unol Daleithiau. A mae'r ffaith bod o'n bosib sgwennu llyfr o'r fath hefo defnyddio craidd Cymraeg. Mae o'n mor... Mae'n syfrdanol. Felly, a mae o'n mewn ffordd yn... Ti'n dod o lot o dy waith yn hyd yn hyn, achos ti wedi treulio cryn amser yn gweithio ar lenyddiaeth Cymraeg yr Unol Daleithiau. Pam nes ti? So cwestiwn cyntaf ydy, ar ôl deud llongyfarchiadau, ac o'n I mlaen I drafod rhai o'r themau, ond yn gyntaf, pam nes ti mynd yn ôl at hwn? Ie, cwestiwn da. Achos dwi wedi coeddi gwbl lyfrau eraill yn trafod llenyddiaeth Gymraeg sy'n deillio Rhyfel Cartref America, 1861 I 1865. A mae'n faes yn ferthol, achos beth yw, mi oedd y Cymru, neu Americanwyr Cymraeg yn America yn y 470 mor llythrennog yn sgwennu gymaint. Dwi'n bod yn trafod hyn efo bobl sydd yn studio'r Wyddeleg yn America, oedd y gymaint yn fwy o siaradwyr Gwyddeleg yn yr Unol Daleithiau, ond mynd o'r rhan fwy ohonyn nhw yn anllythrennog yn ei mamiaeth. Ac os oedd mewnfudwyr o Iwerddon yn llythrennog yn aml iawn, oedd hyn yn Saesneg yn y Wyddeleg. Felly ychydig iawn o ffynonella Gwyddeleg sydd, bod yna gymaint yn fwy ohonyn nhw. Ond mi oedd y Cymru yn America, neu'r Americanwyr Cymraeg, yn sgwennu gymaint ac yn cyhoeddi gymaint. Felly mae yna lwyth o bethau. Hyd yn oed pan eisiau ddechrau gwneud ymchwil flynyddoedd yn ôl, mae hyn yn ddiddorol, ar ôl ymchwilio am ryw 10 mlynedd, fe gynnau dros 10,000 o dudalennau wedi sgwennu yn yr iaith Gymraeg yn deillio yn uniongyrchol o 4 mlynedd Rhyfel Cartref America yn America, heb sôn am bethau yng Nghymru. So mae'n gymaint. Felly, I ateb dy cwestiwn, pan o'n i'n sgwennu y pethau llyfrau flynyddoedd yn ôl, a nes I weld, mae'n gynwd o lythyrau, o ysgrifau Cymraeg gan y grŵp hwn o filwyr yn yr un cwmni yn yr un gatrod o Wisconsin. A mae'n heiddi llyfr cyfa mewn ffordd. A nes I nhw I gyd mewn ffail o neillu, yn llythyr o ffail hein ffasiwn yn hel llwch ar y shelf.
A wedyn, o'n i'n gwneud gymaint o bethau eraill am hyn. O'n i eisiau symud ymlaen, dwi eisiau sgwennu am lenyddiaeth Gymraeg o gyfnodau eraill, a gwneud pethau eraill. Adeg y chweched o Ionawr de, a chefnogwyr Trump yn ymosod ar y Capitol, gweld y banner Confederate, banner rhyfel y de yn ystod Rhyfel Cartref, sy'n arwyddo hiliaeth yn America i lot o bobl heddiw, yn cael ei chwifio tu fewn i adeilad y Capitol. Dwi eisiau sgwennu am hyn eto, dwi'n Americanwr sy'n academydd Cymraeg, beth dwi'n gallu gwneud am hyn da, felly dwi'n. So, estyn y ffail yna a dechrau sgwennu am y pwnc yna eto, so felly dyna oedd y cymhelliad. Ond hefyd, mae'n ddiddorol bod yna'r gymhelliad gwleidyddol mawr yna, ond oedd o'n taro fi wrth allan o, fo chdi wir wedi buddsoddi yn y cymeriadau, achos dio ddim jyst yn mae'n gweithio ar sawl lefel, mae gen ti'r gwleidyddiaeth fawr, a mae'n dod nôl at hynny, y ffaith fod y Cymru, neu'r siaradwyr Cymraeg yn ymyddin y gogledd, mor daer yn erbyn caeth gwasanaeth. Dyna'r pethau mwyaf diddorol yn ideolegol. Ond mae yna ar y lefel mwy dynol... Mae nhw'n gymeriadau. Hollol. A hefyd, gan bod y gymaint ohonyn nhw, rhyw 70 allan o 100 yn y cwmni yn siarad Cymraeg, llawer ohonyn nhw'n sgwennu pethau sydd wedi goroesi, ac yna mae nhw'n sgwennu am ei gilydd. Felly, ydych chi'n cael rhai yn gwneud sylwad am y lleill, am ei bersonoliaeth, am ei hiwmor, am bethau felly chwinks a bethau, be mae'n gwneud pan mae'n meddwl fi. So felly, mae'n wir yn gyfle i ddod i'w nabod nhw, de. Fel y gyfres HBO wedi seilio'r lyfr gan yr hanesydd Stephen Ambrose, Band of Brothers, yn dilyn uned o filwyr Americanaidd trwy'r arfer byd, ond wedi seilio'r cyfweliadau llafar gyda'r cyn-filwyr eu hunan. Mae'r bosib yn rhywbeth fel yn Gymraeg, achos mae'n gymaint o ffynonellau gan yr un grŵp o bobl yn disgrifio ei ffrindiau a'i cyd-filwyr ac yn y blaen. Felly, oedd y personolaethau'n dod yn fyw rhywsyd i fi. A mae hwnna'n amlwg iawn bod ti wedi buddsoddi yn y cymeriadau. Un o'r pethau... Dwi'n hoffi o'n ohonyn nhw. Ac un o'r pethau sydd yn fwyaf teimladwy am y gyfrol, heb dylai pawb i ddarllen o, heb i ni fatha, rhoi gormod o'r... Ond mae'n gorffan lle ti'n olrhain hanes yr unigolion ar ôl i'r Rhyfel Cartref ddod i ben. Y rhai ar oesoedd. A rhai ar oesoedd. A mae hwnna'n rhyw gyffyrddiad bach. Yn amlwg oedd ti gymaint o ddiddordeb yn y cymeriadau yma. Dwi'n gwybod beth sy'n digwydd nhw. Felly mae hwnna, diolch yn stopio. So mae hwnna'n ddiddorol. Mae'n deimladwy hefyd achos chi'n dod i... Nes i sgwennu y llyfr fel nofel bron i fod yn llyfr ffeithiol i gyflwyno'r cymeriadau yna, de. Ac yn teimlo, chi'n dod i nabod y bobl yma, da chi'n gwybod beth sy'n digwydd nhw wedyn. A wedyn mae'r epilogau sy'n olrhain i hanes wedyn. Weithiau'n hyfryd, mae'n gwneud pethau gwych, ambell un yn gyfoethog iawn, neu'n cael gyrfa lywyrchus iawn fel cerddor, a ambell un yn cael bywyd trist iawn, ac yr Rhyfel oedd yr cyfnod mwy o gyffroes yn ei fywyd, a mae pethau mynd o ddrwg i waith ar ôl. Felly mae'n diddorol, mae'n rhyw gibolwg ar y ddynoliaeth hefyd, trwy'r lens yna mewn ffordd ar ei meddwl. Felly, o'na sawl peth o'n eisiau mynd ar ei ôl o ran themau sy'n codi. Un o'r pethau ni'n meddwl ddiddorol, yn yr Hen Iaith, da ni wedi bod yn trafod lot o lenyddiaeth rhyfel ar un ystyr yn y chwedla Canoloesol. Mae lot o bwyslais ar ymladd a'r ryfela. A dwi rwy'n ddim yn ffeindio gymaint o hynna mewn llenyddiaeth Gymraeg gyfoes, dwi'n meddwl. Yn amlwg, mae yna dyddiadur milwr. Mae yna bethau yna, ond mae'n ddiddorol iawn bod hwn yn... Mae'n fewnwelediad diddorol iawn i ryfel. Un o'r pethau yn drawiadol. Mae'r stwff i gyd ynglyn â astudiaethau cymdeithasegol o filwyr, fel ti'n gwybod, o'n i'n arfer ymddiddori yn y stwff yma lot ystalwm. Mae lot o bod yn rhan o fyddin ydy diflastod pyr. Lot o wneud yn byd, disgwyl i rhywbeth ddigwydd. Sefyllun y gwmpas mewn gwersyll. A ddim byd digwydd. Lot o wleidyddiaeth mewnol oedd i mewn i'r sefydliadau. Mae bob sefydliad efo wleidyddiaeth mewnol. A wedyn, yr ofn, yr cyfnodau byr brawychus am ymladd. A felly dyma un o pethau, falle ti'n gallu deud yn fras iawn, be oedd y trajectory y cwmni yma, chos dwi'n meddwl bod o'n ddiddorol iawn. Mae o'n cwmpasu yr holl brofiad y Rhyfel Cartref America mewn ffordd, ydy? Yndi. O, mi ffurfwyd y cwmni i fynd yn rhan o'r gatra, oedd yr ail gatrod ar hugen o draed filwyr Wisconsin, un o'r cwmni, a gafodd y cwmni enwi The Cambrian Guards, gafodd y gymaint o Gymru nhw, lle. Gafodd y cwmni i ffurfio yn ha 1862, so ar ôl
blwyddyn o'r rhyfel. Nath Abraham Lincoln dweud, mae'r rhyfel mynd i lusgo. Ar y dechrau yn ôl, mae'r rhyfel mynd i para am 3 mis. Fydd o'n drosodd am 3 mis hogia. Ond nid felly ddigwyddodd. Felly ar ôl blwyddyn, rhaid gael am rhagor o filwyr, rhagor o wirfoddolwyr. Yr adeg yna ffurfwyd y cwmni yma ar y gatrod yma felly. So, ffurfen Wisconsin, tre'r yn dinas yn wir, Racine, Wisconsin, yn 1862. Maen nhw'n cael chydig o wythnos o hyfforddiant, wedyn ar y tren, lawr yn y pendrod trwy Cincinnati, brof y mebyd i Cincinnati, Ohio, yn croesio'r afon Ohio i Kentucky, ac wedyn maen nhw'n Kentucky am gyfnod maith, a mi oedd Kentucky yn dalaeth ddiddorol, achos mi oedd Kentucky yn dalaeth gaeth, mi oedd caeth wasiaeth yn gyfreithlon yn Kentucky, ond eto doedd Kentucky ddim wedi imneilltu o'n ffurfiol yr undeb ac ymuno ar taleithiau gwrthryfelgar. Felly oedd dynion gwyn o Kentucky yn ymladd o ddwy ochr, tua hanner a hanner gogodd y de yn dibynnu ar ideoleg, os oedd nhw'n cefnogi caeth wasiaeth neu beidio. Felly oedd nhw'n Kentucky ar adeg ddiddorol. Eitha martio lawr trwy Kentucky, gwersylla, lot o gefnogaeth segur, ond bod nhw'n segur heb ymladd o gwbl, heb weld y gelyn eto ar wahanu ychydig o garcharau'n rhyfel. Oedd yn gyfnod cyffroes yn wleidyddol, achos mi oedd Llywodraeth Lincoln a felly'r awdurdodau milwrol di deud wrth y fyddin i beidio rhyddhau ceithweision yn Kentucky, achos oedd nhw'n eisiau gwylltio a ceithfeistri hynny oedd dal yn deryn gair yr undeb, a gyrru nhw i gyd, a gyrru'r holl dalaeth i gorlan y gelyn. Felly, mi oedd ceithweision yn gweld y milwyr gogleddol yn dod yn ymwyl, ac oedd o'n ffordd, wel, dwi'n gadael fe hyn, jyst rhedeg mewn i rhengoedd y fyddin. Ac wedyn, mi oedd y meistri yn trio cael yn ôl, ac y cadfri docion yn dweud, o lwt, ydych chi'n gyfarwydd ceithweision yn ôl, achos dyn nhw'r drefn, dyn nhw mae Lincoln a'i lywodraeth eisiau. A mi oedd y milwyr Cymreig a'i milwriad, Colonel, y prif swyddog, nad oedd y Gymro, yn dweud, na, dyn ni'n ymladd i ryddhau ceithweision, felly stwffiwch chi, dyn ni'n cadw nhw, a maen nhw'n dod nôl i Wisconsin yn ddynion rhydd. Felly yna lot o ddadla o ran hynna, a lot o sgwennu'n Gymraeg yn y drych, papur wisnosol Cymraeg America, lle, am yr union beth yna. Wedyn maen nhw'n mynd ymlaen, ar ôl flwyddyn yn Kentucky, croesi'r ffin i Tennessee. Mae 1860 bydd y frwydr drychinebus yn Tennessee, lle mae'r rhan fwyaf o'r gatrau yn cael ei cymryd yn garcharorion rhyfel, ond nid y cwmni Cymreig oedd wedi cael ei adael ei warchod pont, ond maen nhw'n cael ei cipio wedyn, maen nhw'n garcharorion rhyfel am gyfnod, a wedyn maen nhw'n cael ei cyfnewid, dyfrwth y Prisoner Exchange, wedyn maen nhw'n mynd ar rhyfelgerch. A dylwn i ddweud, mae yna dystiolaeth uniongyrchol am bob elfen o hyn drwy'r llyfr. Yn ei geiriau hynny o'r cyfnod. So dyna, bobl sy'n garcharorion rhyfel, mae'n rhyfeddol bod yr holl ddeunydd mae'r gael. Y gyd yn Gymraeg. A weithiau Wenglish ambell un, sgwennu Wenglish da, fel sy'ch chi'n disgwyl heddiw gan lot o bobl da, lot o Saesneg yn ei Cymraeg, weithiau Cymraeg, llenyddol cyhyrog, rhyfeddol o gyfoethog. Rhyfeddol, lot o gywir ieithyddol. A wedyn maen nhw'n ar ôl cael ei rhyddhau o'r carchar i cyfnewid, cyfnod o ailffurfio'r gatra, wedyn maen nhw'n mynd a'r rhyfelgyrch Sherman, y cadfridog Sherman, a bydd yn fawr reit trwy Tennessee, reit trwy Georgia, i dorri ysbryd y sifiliaid ac mynd at y môr at Savannah. Sef yn un o pethau mwy iconic yn Herma'r March to the Sea. Fo fath oedd ymadrodd War is Hell, felly rhaid chi sicrhau bod rhyfel yn eitha yn y gelyn ydyn nhw. So sy'n oedd chwalu'r cymdeithas sifil i dorri clon o pobl. A dwy'n bwyd. A mae'n y dystiolaeth o Cymru. Boi anwyl iawn, Edward Ellis, cyw pregethwr, yn pregethu gyda'r bydyddwyr ar ôl y rhyfel. Mae'n mynd yn weinidog mawr gyda bydyddwyr ac yn golygu o gylchgron ar y bydyddwyr America. A ni weld o yn fwy ifanc, crefyddol iawn, ond yn ddigon hapus i ddwy'n bwyd gan rhyw weddwan a plant yn Georgia fel rhad o'r ymgyrch. Chi'n sgwennu amdano fo'n Gymraeg ac yn gwneud jokes amdano fo'n Gymraeg. Y ddynas yma wedi, dwi'n weddw i weinidog Methodist a paid y cymryd y mwyd i, mae'n dwy'n rhyw ham gan ddi ac yn chwerthin wrth ddeud. Felly mae'n gig noeth o onest hefyd. A mae yna ddynion yn cael eu lladd, mae yna bobl yn marw yn yr ymladd. Felly, da ni'n mynd trwy'r holl brofiadau yma, a mae'r ffaith, fel o'n i'n deud, bod yr holl dostiolaeth yma wedi goroesi a bod chdi wedi dod ac yn Gymraeg yr fwy. A bod chdi wedi dod o fan hyd yn rhyfel. Cwpl o bethau ni eisiau mynd ar ei ola nhw. Un ydy'r, nes ti grybwyll i hagwedd nhw at gaeth wasanaeth, a'r ffaith fod nhw
ar un adeg yn gwrthod dilyn ordors i roi caethweision yn ôl. Right? A mae hwnna'n elfen, mae hwnna rhywbeth sydd wedi dod trwad yn dy waith di gyd ar Cymru yn y Rhyfel Cartref. Felly, y dylanwad bobl fel Robert Everett a'r pregethwyr gwrth gaethweisiaeth yna ar fydolwg y gymuned Gymraeg yn America. Deud chydig bach ynglyn â hwnna, chos mae hwnna'n un o'r pethau mwyaf trawiadol am hyn i gyd. Bod y Cymru'n ymddangos yn ideolegol o'r wir yn ymrwymiedig i'r achos. Dwi wedi cael ynghyhyddo o'r blaen gyda'r llyfrau blaenorol am bod un ochrog yn pwysleisio hyn ormod, Ond, chwad, a mae wir hynny, dwi wedi chwilio, dwi wedi sgwennu pethau yn dangos, dwi wedi trio ffindio pethau Cymraeg America yn dangos cefnogaeth i gyd-gwestiwn. Mae'n anodd iawn cael hyd iddo fo, Mae'n rhyfeddol unffurf yn ideolegol o ran y dystiolaeth sydd wedi goroesi. Ond wrth gwrs mae lot o'r pethau hyn yn llythyr a personol, neu propaganda gyhoeddus. A ti'n gweld sut oedd y teimladau gwrthgaethwol wir wedi ymdreiddio i galon diwylliant Cymraeg America erbyn yr rhyfel. Mae un o'r milwyr yma, Roland J. Edwards, uffro gymeriad diddorol, o Aberystwyth hefyd, Daniel yn hefyd, Aberystwyth. Mae'r rhan fwy o'r milwyr hyn, rhyw 70 ohonyn nhw, dwi'n sôn amdano, mae'r rhan fwy o Sir Dyfaltwyr y Sifirionydd. Mae'n ddau o Sir Fôn, un o Sir Gynarfon, un o Sir Gar, a mae'n ddau o Aberystwyth. Mae'n un ohonyn nhw. Yn fudodd yn 2 oed, mae'n cofio Aberystwyth, yn fudodd 2 oed America, dyweddu yn Wisconsin, Ac mae'n deud, pan oedd yn blentyn, ar ffarm yn Wisconsin, oedd ei rhieni yn gweddio bob dydd y nos, fel sy'ch chi'n disgwyl mewn teulu yn neillio da yn y cyfnod hwnnw. Ac un o'r pethau o'n cofio fwyaf oedd bod ei fam a'i dad yn ei dro yn gweddio dros ryddhad y cythweision. Pan oedd yn blentyn, yn rhwng 20 mlynedd cyn y rhyfel ddechrau, neu 15 mlynedd. Mae'n cofio oedd yna ceithwas fywedig, fugitive slave, oedd yn byw yn yr ardal, ac oherwydd deddf y caeth fywedig, the Fugitive Slave Act, mi oedd yn rhaid i'r awdurdod yn y gogledd, Taleithiau Rhydd, ddychwelyd ceithweision fel eiddo dyhewyr. So dyma rhyw slave catchers yn dŵad yn cipio'r ceithwas yma, mynd efo'r carchar, llwyth o ddynion yn mynd i dorri fo allan y carchar, mynd efo'i gader ei rhyddid, ac oedd hynny gyd yn rhan o'i blentyn dod o. So pan mae'r rhyfel yn dŵad, wrth gwrs i fod yn gwrdd o'r rhyfel fel rhyfel yn efo caethwasiaeth, felly mae hyn yn ei gwaed neu yn ei diwylliant, yn ei magwraeth nhw. Ac mi oedd Robert Everett, am Robert Everett, o'r ddiwedd y 1930au fel pregeithwr, yn cyhoeddi cylchgrona Cymraeg America, yn trefnu cymdeithasau gwrthgaethwol Cymraeg America, ac yn deud wrth bobl, rhaid chi magu eich plant o'i mebyd i wrthwynebu caethwasiaeth. Dysgwch eich plant i ganu emyna am fendithion rhydd. Oedd hynny yn digwydd yn y dystiolaeth, ni'n gweld hynny yn digwydd ar aelwyd teulu penodol ar ffarm yn Wisconsin, a wedyn ti'n gweld hynny trwy. So maen nhw'n gwireddu'r ideoleg mewn ffordd anodd iawn, mewn ffordd dreisgar iawn yn y rhyfel. Peth arall yn gysylltiedig â hynny, o'n i'n meddwl yn ddiddorol am y llyfr, ydy bod o'n cynnig mewnwelediad diddorol iawn i fywyd ysbrydol bobl yn siarad Cymraeg yng nghanol yr ganrif honno. Rwan, wrth gwrs, siwr o fod bod y rafins ymysg y Cymru ddim yn sgwennu ddim byd i lawr. Siwr o fod, neu ddim llawer. Ddim llawer. So mae gen i ni, gymuned o'r 70 o filwyr Cymraeg Iaith, mae gen i Fethodistiaid Calfinaidd, Fethodistiaid Wesleyaid, bydyddwyr, anabynwyr. A mae'n un efo Owen Owens o Sir Fôn. Mae'n llongwr, mae'n fwrwr, Mae'n fwrwr o Sir Fôn. Mae'n bach... Dychmygwch, Owen Owens o Sir Fôn. Mae'n bach yn hun, yr hoci efeg yma, ac di o ddim yn grefyddol iawn. A nath o sgwennu yn byd i hun, so dwi'n gwybod amdano fo trwy dystiolaeth i gyd filwyr o. O ddim yn grefyddol iawn, a ti'n cael ar dechrau mae'r dyn yma bach yn gwrs, dim yn mynd i gapal. Mi oedd lot o forwyr yn Racine, Wisconsin, achos mae'r lan ar un o'r llynnoedd mawr. O fed yn y tafarnau, yn ymlaen docia, ac yn y blaen. Ond mae'n profi hun yn ymwyl un o'r Elysiad, y tri brawd oedd yn cydwasanaeth yma, mewn brwydr Peachtree Creek, sef y frwydr fwyaf mwy gweidlyd fi y gatrawd ynddi hi, a mae o'n sefyll i dir pan mae'r llinell yn torri, ac ti'n gweld y bydyddiwr crefyddol iawn yn addoli'r boi yma, y mwrw yma, boi di-grefydd o Sir Fôn, achos mae'n filwr gwych. Ddal y Confederates yn ôl. Mae'n ysbrydoli'r lleill da wedyn, so mae'n ddiddorol, ond os yn byd gyda fo hun. Ond mae'n ddiddorol, pa mor bwysig oedd creu fath o llun ar fywyd crefyddol Cymraeg
yn y fyddin. Dyna'r pethau sy'n drawiadol iawn ydy bod nhw'n cael cyfrdd y gweddi, bod nhw'n cael odfaen. A maen nhw'n llythuriau capelu fel grŵp. Grŵp o filwyr o'r un capel Cymraeg yn Racine, Wisconsin, yn sgwennu llythyr fel grŵp at gynulleidfa'r capel adre a'r capel yn sgwennu'n ôl. Felly wedi gweld y gysylltiad rhwng y gymuned gartra a'r gymuned symudol yn y fyddin i gyd trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg hefyd. Mae pa mor ganolog ydy'r bywyd ysbrydol yn y ffordd maen nhw'n... Mae o wir yn... Gan bod y stwff mae'n gyd yn stwff preifat. Di ddim wedi cael ei sgwennu, neu lot yna ddim wedi cael ei sgwennu fod yn gyhoeddus na ni. Lle jyst adlywyrchu beth sy'n digwydd yn ei bywyd bob dydd. A weithio fwys, yr Edward Ellis yna sy'n mynd yn weinidog mawr gyda'r bydyddwyr o'r rhyfel. Mae yna ysgrif gyda fo, lle mae o'n un o'r cyfnod a segur tawa, mae'n myfyrio am grefydd a sut mae bod yn filwr yn cymharu a bod yn Gristion a rhyw bethau fel la. Mae'n sgwennu rhyw ysgrif ddiwynyddol gymleth, gain yn Gymraeg, troi fod o'n treulio chyfrif amser hamdden yn y wersyllfa da, felly yna lot o bethau fel la hefyd. Un o pethau eraill o'n i'n ffeindio'n ddiddorol a ti'n dwi'n siŵr os ti'n datblygu hyn yn y gyfrol hon yn yr ffordd wyt ti wedi datblygu mewn llefydd eraill, ond hunaniaeth y milwyr yma. Beth oedd eu synwyr nhw o hunaniaeth genedlaethol? Ac yn amlwg mae yna berig bod ni'n edrych yn ôl o'r unfed ganrif ar 20 ac yn trio gorfodi nhw fewn i foxes. Ond mae hwnna'n rhywbeth diddorol yndi. I gradda mae'r bobl ma'n deall eu hunain yn Americanwyr, neu'n Americanwyr newydd, a mae gen nhw rhyw deimlad o dyrn garwch sy'n golygu bod nhw yn gorfod profiw hunain fel Americanwyr. Bod nhw'n deilwng o'i dinasyddiaeth fel Americanwyr. A wedyn, ond wedyn mae'n amlwg bod hunaniaeth Gymreig, a mae'r cysylltiad a brogarwch hefyd. A brogarwch, efo'r sîn ag ati. A hefyd wedyn, un o'r pethau sy'n ddiddorol ydy, mae rhai nid pob un o'r myfyrwyr Cymraeg mae yn arwyr, oedd rhai nhw wedi dianc yn doedd, oedd rhai nhw wedi... Trio nhw wedi... Thomas Hall a... Ti'n obsessed o fi. Ond rhai nhw, deserters, wedi dianc yn ôl i Gymru. So ti'n dangos ti yn ôl o blaen. So sut fysa ti'n... Mae'r capten, prif swyddog y cwmni yma, Owen Griffiths, mae o'n sgwennu at y wasg Gymraeg at y drych ac yn gofyn am wybodaeth am y tri Chymro sydd wedi dinc. Mae'n gwybod bod nhw'n cael eu cuddio gan ei ffrindiau a'r ffarmydd yn ôl Wisconsin. A mae'n dweud bod nhw'n heiddi'r gosbeithau. Mae'n tri Chymro, a mae'n sgwennu yn Gymraeg a dweud, dylech chi dal hen, a dylech nhw'n cael eu crogi da. Ond mae hwnna'n rhan o hunaniaeth ydy. Mae'n warth o beth bod yna bobl sy'n siarad Cymraeg. So deitha ni chydig bach ynglyn â y graddau da ni'n gallu... Hunaniaeth o bobl yma. Wel, mae'n ddiddorol ofnadwy. Sut ti'n gweld hynny ar ôl darllen yr osod yma? Hollol, hiw. Maen nhw'n falch iawn o'i dinasyddiaeth Americanaidd, falch yn y ffet bod nhw'n ymladd i wneud yr Unol Daleithiau'n well wlad, ac falch iawn o'i Cymreictod, ac brogarwch o ran Sir Racine yn Wisconsin, ond hefyd y fro yng Nghymru. Mae nifer ohonyn nhw'n dweud bod nhw'n ffrindiau, mae'n gryw o Lanwchlyn, maen nhw'n mynd yn ffrindiau mawr efo rhai o Mae'n, lawr o lôn, so nhw'n dweud, bod ffaith bod ni'n dod o'r un fro yn tynnu nhw'n hyd, yn teimlo bod nhw'n cynhesu'n syth ar rhywun, so mae sawl lefel o'r peth. Ond beth sy'n ddorol, ac nes i weld ar y dechrau, ond achos o'n i eisiau olrhain hanes y grŵp yma o Americanwyr Cymraeg, trwy gyfrwng i gyrru hunan. A ar ôl mi ddechrau sgwennu, argen, mae'r thema amlwg yma, sef socio-ieithyddiaeth mewn ffordd, ar ran hanes sociolegol y Gymraeg yn America, achos mae nifer ohonyn nhw, nifer sylweddol, wedi cael ei geni yn America. Erioed wedi gweld Cymru yn ei bwydau, mae i siarad Cymraeg. Wedi gweld y tri chapter, mae'r capten cynta Owen Griffiths sy'n codi'r cwmni, 39 oed, mae'n mynd yna, a mae o'n mynd ar ôl rhyw gwrthryfel gwleidydd ar ôl, Robert T. Pugh, ail capten, a trydydd un, Thomas D. Davies, pob un o'r tri wedi geni yn America, Maggie yn siarad Cymraeg. Ond be oedd ddiddorol da, dwi wedi darllen rhai pethau Saesneg dwi'n fyny gan rai o'r cyd-filwyr mewn cwmnïau eraill yn yr un gatrawd. A mae un ohonyn nhw, American o'r Saesneg, a mae'n cyfeirio ato fel The Welshman Owen Griffiths. Ac oedd o, gyfodd ei eni yn Oneida County, New York, yn 1823, oedd yn byw yn Racine, Wisconsin. Oedd erioed wedi gweld Cymru yn ei fywyd, ond oedd yn siarad Cymraeg, ac Americanwyr Saesnegiaeth yn ei weld o fel Cymro da. So mae'r hunaniaeth yna mor gry, mae'n ddiddorol dy'r ran hynna. A hefyd, yr ail un, Bob Pugh, Robert T. Pugh,
oedd o wedi yn Ohio, laeth ar unig yli, a wedyn mynd i Wisconsin, ac oedd o'n blentyn am ddifag, a ddifag i gan deilig ac yn y blaen, yn Wisconsin a Canada. Ond mae un o'r Cymry eraill yn y gatrawd yn dweud, un o'r sifirionydd oedd o de, ond gafdi yn Ohio. Ond rhaid bod nhw'n siarad tafodiaeth sifirionydd, achos oedd ei deulu felly, mae'r hunaniaeth yn ddiddorol de o ran hynna. Ges i brofi, so mae hwn yn gwybod, dwi'n mynd i wlad. Pan o'n i'n ifanc, os o'n i fyw i Australia am dipyn, ac gynnau deulu yn Australia, di mynd o ddyffryn clwyd cyn yr Rhyfel Mawr, ac oedd na ieuan, Uncle Ieuan oedden ni'n galw fo, oedd o'n di bod yn gawboi yn y Northern Territories. Oedd o rioed di bod yng Nghymru yn ei fywyd, a oedd o'n siarad Cymraeg mwyaf bendigedig efo acen dyffryn clwyd. Fath yno beth. Yn union y fath yno beth. Sori, dwi'n nôl i hunaniaeth. So, Cymreigtod, Americanrwydd, os di yna'n air, lle oedd Prydeindod yn dod i fewn i hyn? Doedd hwnna ddim yn amlwg iawn. Na, toes o ddim yn y dystiolaeth hon. Mae'n y beth eraill, weithiau os ti'n dallar rhai pethau fatha cofnodion cyfarodydd dydd Gwyl Ddewi mewn Cymdeithas Gymraeg yn Efrog Newydd yn y 1830au, a maen nhw'n rhestru llwng destuna, ofed lot, cyn i ddirwest Gideon iawn, ac i Dewi Sant, i Gymru, yr iaith Gymraeg, i Efrog Newydd, i Mae'r Efrog Newydd, yr Unol Daleithiau, yr Lywydd Daleithiau, y Frenhines Victoria. So ti'n gwybod hynny, ar ôl, pawb di meddwl yn hynny, ond nhw'n cyrraedd y pwynt yna. Mi wyt ti'n gwybod hynna weithiau, yn ystod o'r Rhyfel Cartref, mae'n newid lot. Dydy gwir, ti'n gwybod tipyn o Brydeindod yn y gystod Cymreigtod ac Americanyddiaeth yn y llenyddiaeth Gymraeg o America, hyd at 1861, a wedyn pan mae'r Rhyfel yn cychwyn, mae'n mynd i'r helaeth iawn, achos mae Prydain, hynny'n Lloegr, yn neutral yn cefnogi'r de yn rhaid o'r pwysig, a mae pobl, Americanwyr Cymraeg i iaith yn gwyllio'n nghylch yna. Mae hynna. Cos oedd hwnna ti'n trio meddwl sut fysa bobl yng Nghymru ar yr un cyfnod wedi synio am eu hunaniaeth. A mae'n lot, mae'r ochr grefyddol yn amlwg yn bwysig ag ati. Ond fysa ti wedi disgwyl Prydeindod bod yn fwy amlwg o bosib yng Nghymru. Achos doedd o ddim yna gwbl os dwi'n cofio yn y gyfrol hon. O'n i'n synnu bod o ddim yna ar un ystyr, ti'n mo? Ie, hollol. Ac oedd un ohonyn nhw, cyn ymfyd o America, wedi bod yn was i Margaret Gwraig David Davis, Llandinam, a stad fawr, so oedd yn was mewn cartre, cartre teulu gwleidydd o bwysig yn dim sôn am hynna mewn ffordd. So, peth ola ni eisiau mynd ar ei ôl o, ydy, ti'n gwerthfawrogi llenyddiaeth yn amlwg. A fel ti'n gwybod, dwi just cael fy addysgu gyda chdi ydw i, wrth gwrs. Ond mae'r peth o rhyddiaeth yn hyfryd. Neu oedd yn taro fi'n... Rhai o'r darna ti'n mynd... Dwi'n mwyn ti eisiau dewis rhywbeth, ond mae'r peth o'r rhyddiaeth o'n i'n meddwl, mae eira'n dod ar gora allan yn yr awduron yma yn aml iawn. A bod yn onest, mae hynny'n beth yw'r gair, spoiler da, t'wo? Dyn ni ar ganol ail gyfres yr Hen Iaith, felly ran trydydd gyfres yr Hen Iaith. Richard Martin yn cynhyrchydd os di o'n byw yn iach. Trydydd gyfres, gyda ni'n trafod llenyddiaeth Gymraeg oes Victoria'n iawn. Ond y bod yn onest, yn aml mae rhyddiaeth Gymraeg yn cyfnod yn well na'r farddoniaeth. Mae'n gymaint o'n yn aml iawn. A mae rhyddiaeth yn hyfryd iawn. So dwi'n dechrau fy hyn fel rhyw brolog yn mynd dychwel yr ato fo. Milwr mae Thomas J. Davies, gafodd ei eni yn Helaeth Efrog Newydd, ddim un o'r rhain na welodd Gymru erioed neu fywyd. Gafodd ei eni yn Oneida County, upstate New York, symud i Wisconsin. Oedd o'n rhingyll, sergeant ar ddechrau, wedyn mae'n dyweddu yn gadben, captain ar ôl yn Griffiths fyd. Ac pan oedd o'n mewn gwersyllfa'n Hennessy ganol Gaea, mae'n sgwennu am y tirwedd mewn ffordd hyfryd iawn. Ac wedyn, mae'n troi i drafod... Dwi'n darllen cwbl o pethau, mae'n sôn am y tywydd. Mae'n sgwennu at ei ewyrth yn ôl... Hwn o'n i'n mynd i ofyn i chdi darllen. Mae'n ddorol bod ti wedi mynd i'r union yr un un. Mae'n sgwennu at ei ewyrth yn ôl yn Oneida County, Efrog Newydd. A mae'n ddiddorol, achos pan eisiau darllen... Mae gennau dros 10,000 o dudalen ar beth yma. Mae rhywun yn darllen yn frisio gweithio, Ac ar dechrau darllen, mae'n disgrifio tirwedd yn Tennessee, mae'n codi hiraeth am adre.
Mae'n sôn am Ogledd Cymru, mynyddoedd, dyffrynoedd. Yna, hiraeth am wneud y County New York oedd o de. So dechrau'r tywydd. Mae tywydd yma'n dynor iawn ers rai wisnosau bellach, i bod wedi bod yn anghyffredin o oer tir gwyliau, a byr iawn oedd i barhad. Fel mae o'r braidd y gallam amgyffred mae gaeaf ydyw, a bod cartrefleoedd y pryd yma wedi hamgylchynu ag anferth luchfeidd o eira a phob aber, afonig a llyn yn y cyffiniau wedi i cael dan sel brenin y rhew ac yn y blaen. De. So mae'n disgrifio tywydd yn hyfryd, a wedyn mae'n dechrau myfyrio am hyn mae'n neud fel milwr. A mae'n sgwennu ati Ewythr, heb weld os blynyddoedd achos mae'n wedi bod yn Wisconsin ers rhyw 6 mlynedd cyn y Rhyfel. A mae'n dechrau sôn mor hyfel o pan mae'n ymrestru. Ac mae'n deud fel hyn, mae'n deud, Rhyfel yn ebyn cethwasiaeth ydi o, a wedyn mae'n mynd i ryw lefel athronyddol, fel sy'r y rhyfel rhwng Rhyddid a Cheithwyd America yn cael ei ymladd yn y nefoedd gan rhyw rymoedd metaphysical, a mae Gymraeg yn mynd y gydig. Ond bellach amlwg iawn ydyw, mae chwildrywad anocheladwy ydyw, ymdrechfa anwrthwynebol rhwng cyfiawnder ac anghyfiawnder. Nid yw natur pethau i Rhyddid a Cheithwyd fynd ynghyd mwy nag ydyw i ddwfr at ffan. Roedd yn amhosib gorchelyd y gwrthdrawiad yma heb i Rhyddid ostwng i ffen dan iau o'r mesol y caeth ddeilwyr. Ac ymlaen fel y dyn na welaf Gymru erioed yn sgwennu brawddegau. Pwy ti bod myfyrwyr Cymraeg heddiw ddim yn gallu sgwennu brawddegau. O'n i ti'n teud ydw i bori Bangor i gyd yn gallu gwneud. Ond dyna un o pethau arall sydd yn... Mae yna gymaint o elfennau yn y gyfrol. Pan o'n i'n camol ar y cychwyn, o'n i'n golygio. Mae gymaint o elfennau. Mae gen ti'r uwch wleidyddiaeth. Mae gen ti disgrifiadau bendigedig o'r tywydd a'r eira. A bob dim rhyngthyn nhw. Ie, tensiwn am mewn, achos bod ni'n gweld rhyw fath o band of brothers mewn ffordd, efo'r dynion yn ffrindiau yma o'r hyd. O, mae'n y tensiynau de. Fel lefel y gatrawd, mi oedd penodi swyddog milwrol yn benodiad gwleidyddol de. So oedd y swyddogion gyda commission officer yn cael comisiwn gan lywodraethwr y dalaeth, reit? Felly mae'r milwriad, y cyrnol, boi yn y wtli, mae'n benodiad gwleidyddol, oedd yn weithgar iawn gyda'r blaid wirioneithol cyn y Rhyfel, mae'n zelog iawn yn erbyn cethwasiaeth, ond gwleidydd ydi o, mae'n arreithio yn dda, mae'n dda iawn ar hynna, a wedyn mae'r is-filwriad yn filwr profiadol, so gen ti'r ffigurhead gwleidyddol, a wedyn y boi yma sydd yn gwybod sydd beth yw'r rhedeg catrod, a wedyn ar lefel y cwmni, efo'r Americanwyr Cymraeg, mae gen ti'r capten, naeth godi, naeth enlistio pawb, Owen Griffiths, dyn busnes oedd o cyn hynny, ac yn frwdfrydig iawn, unwaith eto, danbaid ar y cethwasiaeth, a penodion gwleidyddol de. Nath o godi 100 o filwyr, so gafodd i gymisiynu fel capten. A wedyn mae'r un o'r is-gadbeniad, y lieutenants de, mae'n y ddau, dyn o'r Bob Pugh, mae'n ifanc iawn, ond nath ymrestru reit ar eich Rhyfel, wedi cael ei ddyrchafu i fod yn is-ringill, oedd wedi bod mewn brwydrad, wedi arwain dynion y faes y gefn. Felly'r un peth eto. A wedyn beth sy'n digwydd, ar ôl y frwydr drychinebus yna pan mae rhan fwy'n cael ei cymryd garcharori, mae yna ddadl anferthol rhwng y cyrnol a'r lieutenant colonel am hynny, a mae'n rhwygo'r holl gatrawd, a mae'n pobl yn ymddiswyddo o'i commissions y bethau. A wedyn, y lefel, y Cymru, bod nhw'n gyfeillion, unwaith mae Owen Griffiths y captain yn mynd, achos mae'n un o'r criw sy'n yn erbyn y milwriad yn hynna, mae'n angen captain newydd, so mae'n dyrchafu rhywun arall, mae'n angen second lieutenant newydd, a mae'n dyrchafiadau fyny i lenwi mewn. Ac mae un o'r Cymry Cymraeg yma o Wisconsin, Robert Blair Jones, oedd o, mae'n cael ei ddyrchafu yn First Lieutenant cyn y Bob Pugh. A mae Cymru, mae un Elias J. Pritchard, un o Rhywlas yn Sir Gaernarfon, un o'r cerddorion yn y gatref, mae'n sgwennu ati chwaer yn Wisconsin. Wel, siwr bach chi wedi clywed bod Rob Blair Jones yn First Lieutenant, yn pawb yn gwybod mae Thomas J. Davis oedd yn heiddi'r anrhydedd, ond mae'n dweud, mae gan Bob
influential, sgwennu Wenglish, mae gynno fo influential Christian friends yn y capal yn Rwsyn. Ac oedd ei ewertho yn ddyn busnes mawr yn y dre, ac yn flaenwr yn y capal, ac ti'n gweld y peth, ac chwydw am hyn yn ei lythyrau. Dyna'r pwynt yna, bobl cig a gwaed ynddo, a mae'r pethau mawr, a mae'r tywydd, a wedyn mae gen ti'r wleidyddiaeth fewnol, a'r gynnen. A mae mor ddynol dydi, sgwennu yn Gymraeg yn y mae gynno fo influential Christian friends yn y capal, yn y sîn. Un o'r hoff linella. Felly, Jerry, da ni'n cystadlu efo canu a tu allan, a felly, dwi'n meddwl, bydd pawb gobeithio wedi cael blas ar beth sydd yn y gyfrol, ac yn awyddus iawn i'w darllen ni. Lle wyt ti'n mynd nesaf? Be di'r prosiect nesaf i chdi? Ti'n mynd yn ôl at y stwff yn America? Neu ti'n mynd i'r... Ti'n dod nôl i Gymru? Rhagor o bennodau'r Hen Iaith, gobeithio. Yn hollol. Na, un o'r peth o'n i eisiau gwneud cyn i Donald Trump yn gwylltio... Wyt ti'n ei gorffan efo'r stwff Cymry Americanaidd? Gobeithio ar hyn o bryd. Na, dwi wrth i'n sgwennu llyfr am yr antiloot a'r cyd-destun cymdeithasol, gwilmabsant a'r gwyliau Cymreig yn y ddeunawfed ganrif. Hollol wahanol, chwe. Ie, rhywbeth dwi'n meddwl mae'n blynyddoedd eto. A dwi'n rhagor o bethau, mae'r 11 eto. Beth mae'n ormod o'r llunydd Gymraeg. Nes i roi meddwl fes ni'n gweithio ar y stwff o America, fath o sideline oedd o'i fod, oedd yn cymryd y mywyd dros y bredd, achos mae'n gymryd o hwn o fod e. So, beth da ni'n mynd i gael cyfres arbennig o'r Hen Iaith yn trafod llynyddiaeth Gymraeg sydd wedi cael ei sgwennu tu allan i Gymru. Na chdi? So gallu. Na chdi, so hwnna'n hwyl, bysa? Hollol. O, oce. Beth mae'n... Reit, felly, Jerry, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i dynnu pethau at ei derfen. Nawn ni aros yma, gyd i ateb cwestiynau gynulleidfa, ond dwi'n meddwl fydd yr gwrandawyr efallai eisiau mynd i wneud rhywbeth arall. Felly, diolch yn fawr iawn i ti am drafod gyfrol yma. Unwaith eto, mae'n gyfrol wirioneddol ddiddorol. Os da chi ddim wedi darllen ni, dylsa chi. Nes i darllen am o'n 2 esteddiad. Nes i lyncio. Mae'n arbennig o ddifyr a diddorol, a dwi'n gobeithio bod chi wedi cael blas ar hynny, felly llongyfarchiadau mawr. Cofiwch bod podlediad yr Hen Iaith ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, lle mae modd yn gwylio ni hefyd. A da ni yn gyta ar am. Fel arfer, di'n ffôn i ddim yn mynd i ffwrdd yng nghanol y recordio, a does gennym ni ddim bobl yn canu tu allan i'r ffenest. Mae'n steddfod. Mae'n steddfod. Cofiwch bod ni'n werthfawrogi fawr os da chi'n rhoi gwybodaeth neu rhoi rhannu'r newyddion am fodolaeth y pod, achos be di maint yn cyllideb ysbysebu ni, Jerry? 0. Felly, da ni'n dibynnu arna chi i rannu wybodaeth am fodolaeth y pod. Diolch am wrando, fyddwn ni'n ôl efo rhywbeth sydd yn... Hollol wahanol. Hollol wahanol. A tro nesaf, mi garon ni ddiolch gyda llaw, da ni wedi recordio hwn yn siop lyfrau ardderchog Storyville. O'n i'n dweud wrth un o berchnogion Storyville gyna, bechod yn am siop cystal a hwn yng Nghaerdydd. Mae'n siop arbennig, felly os da chi ym Pontypridd, dewch i gefnogi siop lyfrau gora'r cymoedd, dyna chdi hysbyseb. Reit, gyda hynny, diolch am wrando a diolch am ymuno. Hwyl fawr i chi.